My people, abeg, make we watch this video together. Wetin one Nigerian guy do to two elderly people for Italy? This incident happen for Reggio Calabria. Wetin this our Nigerian guy do? Na dey block road for the good immigrants wey be say dey for Italy. Wetin this set of people dey do? Wetin this guy do? When I watch this video, honestly, e dey unacceptable to do two elderly people wey no do anything to you. Na CCTV camera na capture everything wey be say happen. Wetin dem do to you? For just no reason, you do this kind of thing to two elderly people. One even dey disabled for inside, while the other one na go dey push the disabled person dey go. Before you drop any comment, abeg, first imagine elderly people wey no feel safe for their country anymore. And just imagine people wey be say they no fit leave their elderly ones, make dem go outside work on their own. How you go feel if these people wey this guy do this thing to, these elderly people, na your loved ones, na your grandparents or na your parents? How you go feel? Make we just watch this short video together first. My people, una don watch the video. Although I no play the full video put because the full video get how e be for eye. If you want the full video, come my WhatsApp. Just drop message for me for WhatsApp. Then I will forward the full video give una. Make una see wetin this guy do to two elderly people. One dey disabled. People be say e no do anything. So this one na the full video. So these people just dey waka their own. Una see am just now. This guy stand for the other, dey do shoroti. I no know, because few months ago, one Nigerian guy too wey dey do shoroti, he ask Oyibo money, Oyibo tell am say e no go give am. You know say all these pension people, all these pensioners, some of them, they get the way their mouth be. I no know wetin I tell am, wetin no make am vex, so I no know. Because he no give am money, this guy just raise hand dey give elderly pensioner gbas gbos because say he no give you money. No be him send you the one wey say you dey. So this very one, so na say the guy carry back. These people dey go their own. Na so he just raise him hand, dey give them continuously. He carry their walking stick, dey give them continuously gbas gbos until some people come intervene. Even when people intervene, he be who even carry walking stick, no, dey follow those people, dey make wahala. Wetin dem do to you? See, if country don tire you, you no like wetin some people dey do for the country, pack your load comot. No come dey make things difficult for the innocent people wey dey the country. Because na wetin some of una dey do, na dey make them, dey make things difficult for the innocent ones, because no fit select the bad eggs from the good eggs. So no be by force say you must stay here. If e no dey work out for you, go. No create wahala, no create problem for the innocent ones wey dey the country. Wetin this guy wan talk na say those elderly people do to am. Just imagine those elderly people, one dey disabled, na your relative, na your papa, na your uncle. How you go feel? Eh? How you go feel say this wetin person do to them? They don old, they waka their own, they no find you trouble. Whether he ask them for money, they no give, and I make am vex, so that part I no know. But whatever the case may be, looking at the video, wetin dem do to you? Why you go go this mind do this kind thing to elderly people? Meaning say elderly people no dey safe for their country anymore. Na make their government dey do everything possible, you know, to eliminate those wey be say na bad eggs comot for their country. Dey make law difficult for the innocent ones. Make una, you know, amend una ways. If e no dey work out well for you, you no like their way, you no like their character, no be by force say you need to stay. You get your country. Waka comot, no make life difficult for the innocent people wey be say, you know, dey the country. So according to news, they talk say they come call police, then police come carry the guy comot, and the elderly people, the disabled ones, get sustain a lot of injury. They carry am go the hospital, go hospital, and the other elderly one wey come dey push am dey go, say they carry am go hospital. This one really dey painful, honestly. And I pity for these elderly people, because people dey their country, you know, they believe say they fit waka come out, you know, but people like this now wey dey out there, dey make life difficult for them. E go come dey more difficult for people, you know, to allow their elderly ones dey comot, you know, go outside on their own. Make we amend our ways. If e no dey good for life, like I first talk, go back to your country. No be by force, no make things difficult for the good ones wey dey this country. Thank you and remain blessed.